Ndikulandireni ku program ya Ndale mbuyomu pano pa Mzati television komanso Mzati radio. Ine dzina langa ndi Evans Matola ndipo pa kamera pali Joe Somera. Kumene tikupatsirani program uyi ndi ku museum mu mzinda wa Blantyre. Sabata ino ndili kuno kuti ndikupatsireni ndi mlendo wathu amene ndikuwuzeni kuti tikhala ndi ndani. Koma kungokupatsirani background pang'ono ya zimene tikhale tikukamba pano ndi zakuti sabata yatha mzanga Fungai Chiwaya anali kupatsirani tsatane wa background ya ma traditional court, ma native court, ma court oyendetsedwa ndi mafumu mdziko lino la Malawi kuti anayamba bwanji, zimakhala zinthu zotani. Ndiye anafikira pena pake ponena kuti sopano achina Albert Mwalo amene anali munthu wokondedwa kwambiri ndi Kamuzu anagwa pa chisomo cha Kamuzu ndipo anaweruzidwa ndi mafumu. Ndiye pali ndithu zinthu zingapo zimene tikhale tikukambirana, koma bwanji tisanachuluse gagandiwa mundilole kuti ndimulandire mlendo wathu mu program imeneyi amene ndi John Gunde. Ndikulandireni. Tathokoza kumbiri bwana. Moyo uli bwanji? Moyo kuyenda ambuya kutisamala. Tiyamikire ndithu. Zikomo. Munali ndi Fungai Chiwaya sabata yatha. Yes. Mwakambirana background ya traditional court. Yeah, sure. Sabata ino bwanji tiombe nkota. Yeah. Ndi nkhani yonena kuti ma traditional court amene munafotokoza kuti anala chigawo cha kumpoto, yes, chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera. Munakamba nkhani ya Albert Mwalo. Yes. Tifike tsopano kuti pa 29 July 1982, yes, ma traditional court makamaka chairperson wake anali senior chief Nazombe. Yes. Akugamula kuti Otonichirwa amene anayambisa chipani cha Malawi Congress, yes, September 1959, ndi mkazi wake Vera Chirwa, yes, agamulidwa mulandu wa treason. Yes. Tiyambe pamenepo sopano kuti kodi mphamvu zimenezi zimachoka kuti. Okay, ma traditional court na photo sabata yatha kuna kuti anakhazikitsidwa ngati kuti chipangizo chimene boma limafuna ligwiritse ntchito kapena kuti chipani chimafuna ligwiritse ntchito mufuna kuthana ndi adani. Nde kubweretsedwa kwa ma traditional court mwayidziwikira inayi nkhani nena kuti imachokera ku boma, pa boma limene avomereza, komanso inangati mphamvu zofuna kuti zochokera kwa president zicholinga kuti agwiritse ntchito ma traditional court pofuna kuthana ndi adani. Nde china chilichonse chimene makhoti amapanga samapanga moopa munthu, koma kuti amadziwa kuti chimene tikupanga ndi ntchito imene ife tatumidwa kuti tigwire. Ndi chifukwa chake ndinakamba sabata yatha kuna kuti cholinga cha ma traditional court ngakhale kuti kunali kuthana ndi adani aboma, koma inali ngati njira imodzinso imene imafuna kuteteza dzina la Dr. Hastings Kamuzu Banda komanso ndi anthu onse amene ndi mphamvu kwambiri mboma. Chifukwa amadziwa kuna kuti ngati mlandu umene ungabwere ku traditional court umayenera kuti sumatenganso nthawi yayitali, chifukwa panalibe kutsatira ndondomeko zimene makhoti okhazikitsika boma amatsatira pofuna kuzenga mlandu wa munthu. Nde mwachidule kuzona kuti inayi njira ungafuna kuthana ndi wina aliyense amene akuona kuti iyeyo mwina ndi chiopsezo kuboma mukachibeka zinthu. Chifukwa na fotokozanso kuna kuti mulandu umene munthu apita kumene koko sumakhala mulandu woti wabayira, koma nthawi zambiri umakhala mulandu wa sedition kapena kuti treason basi. Ndifake munapeka chitsanzo cha Otonichirwa. Yes, anawezedwa ndi makhoti ake omwewo. And it's not only him, nakambapo za Albert Mwalo komanso na Gwanda Chakwamba ndi amodzi mwa anthu amene milandu yawo si inazengedwa ndi ma traditional court. Yeah. Nde mwina mungu titambasulira kuti kodi ndi anthu amene ali victim ya Kamuzu koma chilango chake chimazera kwa ma traditional court, kuti mwina Malawi amvesese kuti kodi traditional makhoti amafumuwa anathana ndi ndani. Yazitsi zambiri zabwino zodziwika bwino ndi ma prominent politicians amene atchulawo. Ndakamba za Albert Mwalo, Gwanda Chakwamba komanso Otonichirwa ndi anthu ena amene ndi amene ali wodziwika bwino amene anakhala ma victims amene anazengedwa mlandu ndi ma traditional court. Kungoti makhoti wakamayendetsedwa
amakhala onena kuti chigamulocho chimakhala kuti chikamatuluka kumenekoko pamakhala zigamulo ziwiri basi. Choyamba chimakhala chonena kuti umene kuti unyongedwe kapena kukhala kuti wachitako mwayi ndiye kuti umakhala kuonena kuti ukakhala mu ndende moyo wako wonse. Makamaka pa mlandu wonena kuti mwina umafuna kuwukira boma kapena uwukira utsogoleri wa dziko ndiye makhala kuti chilango chake ndichiona kuti ukhala ku ndende moyo wako wonse kapena kuti uphedwa basi. Komanso kakhala kuti chigamulocho sunagwirizane nacho pamakhala appeal. Komanso ukapanga appeal ndiye kuti kumananso ndi mafumu ake omweomwewo amene unakumanawo. Ndiye kumakhala kuti tikamba zama regional traditional court komanso kumakhalanso national traditional court of appeal. Kumene munthu koma sikuti ndiye kuti kumene chigamulo chimasintha chimakhala chomwe basi. Tinene kuti nthawi imeneyi ma human rights kunalibe. Nthawi ya Dr. Banda kunalibe ma human rights. Kungoti makhoti athu amayesetsa ndithu kuti tikukamba za makhoti okhazikitsidwa aboma amayesetsa kuti pozenga mulandu wa munthu ndondomeko zonse zimene zimatsatiridwa nkhani zokhudza maumboni okwanira zitsatiridwe. Ndiye Dr. Banda popa zimenezo ndifuna kugwiritsa ntchito ma traditional court kuti ma traditional court ndi amene sazitsatira zonsezo. Ndipo kunalibenso kuna kuti ngati wapezeka ndi mulandu kuti ukuzengedwa ndi traditional court panalibe iweyo kukhala ndi lawyer. Kunalibe legal representation. Palibe munthu amene angakuyimira ku mlandu umene sizimatheka. Ndiye kuti ndi iweyo versus mafumu amene aitanizidwa kumene kuti ukhoza kukazengedwa. So no, timatiti mveseseso pano kuti kodi mafumu amene amalandira special training kapena ndi omwe ya magazi. Zimene zizi Dr. Banda anali ndi mafumu amene amawadalira kwambiri amene amadziwa kunena kuti awawa akali ndi experience ya mmene milandu imaweruzidwa m'midzi. Therefore anthu omwe asonda amene angagwiritsidwe ntchito. Ndiye kuti mwayidziwikire sikuti amakhala ndi special training koma chifukwa cha luntha kapena ukadaulo umene mafumu amakhala nawo poweruza milandu ya m'midzi amagwiritsa ntchito nali chomwe kuti akagwiritse ntchito pofuna kuzenga milandu ya anthu amene abweretsedwa ku traditional court. So ndimafuna ndimveseseso pano kuti tikawerenga mmene mafumu anaperekera chigamulo kwa achina Otonichira kuti akambachi akuti amatsutsana ndi nkhani yokhudza kuti awaweruze chifukwa anali akatswira amalamulo. Anali lawyer mkazi wake analinso lawyer. Ndiye amatsutsana kwambiri. Mwina kupezeka kwa ma judicial system ili apa sipamakhala option iliyonse kuti khangati mulandu wathu bwanji tupititse uwu kapena was it just directive onena kuti china chilichonse chokhuza Ndale chizipita ku mafumu? Should we call kuti mafumu analinso Ndale? Okay, tinakamba kuna kuti mafumu nthawi zambiri amagwira ntchito ndi boma lilipo. Ndipo sikuti ndikulakwa ni ntchito ya mafumu yomwe amene kugwira ntchito ndi boma. There is no way mafumu azigwira ntchito ndi anthu amene who are not part of the government. Amatagwira ntchito ndi boma. Koma kuti vuto linalonena kuti cholinga chawo kina kufuna kuteteza Dr. Banda. Makamaka kuchokera kwa anthu amene akuoneka kuti iwo cholinga chawo ndichofuna kuti ajijire Dr. Banda. Ndakaona kuti wina wake akuona kuti akhoza kukhala chitsotso m'maso ma Dr. Banda. Anthu otero amangowapezera mulandu wina. Sikuti amakhala kuti anthu amene ndi apalamuladi ayi. Samakhala kuti apalamula. Koma pofuna kuti njira yokha yofuna kuwapanga silence anthu ifamatengedwa kuti akakumana ndi traditional court. Zimayenda bwanji in terms of process. Kuti kunoko tikuona kuti munthu amatha kumanga ukalandira belo ukatero ndiye kuti akuika limandi ngati belo yakanika choncho ayi ndithu process yambepo zimatenga in terms of legal process imayenda motani. Zochitika zake zimakhala zachidule kwambiri. Wakha kuti wamangidwa ndiye kuti umangano kwasungidwe ku ndende kaukhala ku Maula kandi ku Chichiri kandi kuti ndiye kuti udzichokera kumeneko kumakapanga appeal ku court kufikira kuti chigamulo cha mulandu wako chidzatuluka. Ndiye chigamulo chonso sikuti so chimatenganso nthawi yayitali. It's just within some months imakhala kuti even a month or just 2 months imakhala kuti basi chigamulo chako chatani kuti chatuluka. Ndiye kuti chikatuluka chigamulocho ndimene tsopano mabwerera ku ndende koma sikuti pamakhalaso belo kunalibe only kuti ngati mena fotokozera kuti mwina sukukhutitsidwa ndi chigamulocho umene kuti upanga appeal. Koma kupanga appeal sumapanganso ku makoti okhazikika aboma ayi. Kumapanganso appeal. I understand Vera Chiro amafotokozera kuti atapanga appeal chigamulo chawo cha treason anakakumananso ndi same senior chief nazo. That's what was happening.
chifukwa amadziwa kuti mlandu usungachoka ma traditional court ngati ungapanga appeal ukapita ku high court obviously kumene kujako ndiye kuti ngati wewe sunapangedi ngati be uli ndiye kuti kumene chakwana akupatsa mpata otokhala legal representation ukhala legal representation obviously ngati sunapangedi ukapulumuka koma kuma traditional court panalibe njira yonse imene munthu ukazopulumuka chifukwa ma court were meant to target someone ndiye ngati wapita kumene ifoti you are the target palibe chimene wewe ukanatha kupulumuka. Okay, so in terms of selection ya mafumu mwangu kamba kuti anali pamene amadalira ndikupaseni case ya mlandu wachi na Chirwa akuti Kamuzu anapempha Amberwa kuti mubwere kuti weruzire mlandu anakana. Yes. Anapeza asino chifiti mbiri anakana. That is akukhata anakana. So sindikudziwa kuti mafumu amene amakanawa ufumu wawo umatha bwanji zimathera bwanji. Okay, ufumu pali mafumu ena ndina kuti ndiovuta kuti mukhuza mwina kuna kuti mune ufumu wanu watha chifukwa ufumu nthawi zambiri makhala wa kumagazi. Ngati ufumu ulina kuti ndiolembetsa ndodziwika komanso ndiolembetsedwa ndi boma ndiye kuti zimene zozo zimakhala zolena kuti tsopano boma libe mphamvu loti likhuza kuchotsa ufumu uchi koma kuti nthawi zambiri umakhala kuti ndiwe mdani wa boma. Ndiye ngati mukamba kuti afumu Amberwa anafika size yokana obviously ndiye kuti amatengedwa ngati na kuti ndi koma palibe chine chimene boma likanapanga kufuna kuthetsa ufumu wa Amberwa chifukwa mafumu ngati oteracha makamaka ufumu wango ndiovuta kuti mukhoza kuna kuti basi tauthetsa chifukwa ndi ufumu umene umachokera ku magazi ndiye kunali kovuta kuonera kuti amakhala kuti tsopano ndi adani aboma. Okay, so kutanthauza kuti mafumu ena were able to say no. Many mafuta kusema we don't want to take part. Koma ambiri amakhala kuti they are part of that. Ayetu. Ndito. Mwina tisanapitilire nkhani ama traditional court. I understand it. We once recorded a program yokuza amfumu ngoni maseko. Amakhulana kwambiri ndi Kamuzu. Mwina nkwata basulira Malawi. Amfumu amene kuti ndiye tiati nga issues amakhala. Amfumu achingoni. Yes. Kukhulana ndi Kamuzu mbali yanji. The guy on 50 kwacha. No, amene jasuta makhulana ndi Kamuzu. Amene pa 50 kwacha nda amene anaphedwa mu nthawi ya ulamuliro wa Angerezi. Sikuti anakhulana ndi Kamuzu yayo. Ndipo ali pa ndalama paja chifukwa china kuti ndi Nkosi ya Makosi Gumani number 2. Amene nda amene ankalimbana ndi ulamuliro wa Angerezi mdziko muno. Nda modzi mwa mafumu amene ankalimbana ankakana kuti mdziko muno okay, ankalimbana ankatsutsana ndi ulamuliro wa Angerezi makamaka kunkhani ya Federation of Rhodesia Mzati. Ndipo nda amene anaphedwa ndi ulamuliro wa Angerezi ndiye anawika pa ndalama paja chifukwa timatenga ni modzi mwa mafumu amene analimba mtima potsutsa ndi ulamuliro wa Nkhanza wa Angerezi. Yes. So tibwere supano munafotokoza nkhani yoti Achirwa nda amene watakambawa abatu mwalo kwanda chakwamba mwina kungotambasula mwachindunji kuti what necessitated the arrest ya Chirwa historically. Okay, Chirwa is straightforward then nakuti inali nkhani yonena kuti iwo amazengedwa mlandu kama boma. Remember gula Chirwa ndi amodzi amene modzi mwa anthu amene apanga side ndi gula amanga side ndi makamaka yokhudza cabinet crisis. Okay, so after mafia 90s cabinet crisis ena gula Chirwa ndi amodzi mwa anthu amene ankagwirizana ndi zimene gula yatuto yekusiza ndina ankapanga, meaning to say ankatsutsa ndi ulamuliro wa Dr. Banda. So this is why njira yokhayo yofuna kuthana nawo ndiyona lina kuti anthu wabasi atigwise ntchito ma traditional court kuti thana gula auto Chirwa komanso ndakho. Okay, so kwa Mzati amene mwango yatsa kumene komanso kutsegula kumene Mzati TV komanso Mzati Radio ndikulandireni mkatikati mwa program ya Ndale mbuyomu pano pa wireless komanso pakanema. Ine dzina langa ndi Evans Matola ndipo mu program uyi ndili ndi historian John Gunde, pakamera pali Joe Somera ndipo tili kuno ku museum mu mzinda wa Blantyre. Tikukambirana nkhani yokhuza ma traditional court makamaka ma opponents a Kamuzu amene amagwiritsidwa makhoti amagwiritsidwa ntchito pothana nawo. Ndiye mwina pamene tikutsendera chakumapeto ndimafuna ndimvesese so titatha kuona mulandu umene anazengedwa auto Chirwa tipite kwa gwanda chakwamba. What went wrong? Milandu ya anthu onsewa inali yofanana.
timakonda kumakamba kuti anthu ambiri amene anakhala pafupi ndi Dr. Banda kanga na abwenzi ka anthu ogwira nawo ntchito limodzi anthu onsewo amaoneka kuti ndi amene anathira kumangidwa. Agwanda Chikwamba remember anali ku Malawi Young Pioneer. Koma ndi mmodzi mwa anthu amene sitidziwa kuti we cannot say kuti chinavuta ndi chanda Agwanda Chikwamba ndi Dr. Banda. Koma zinangopeza kuti Agwanda Chikwambawo amba kupezedwa ndi mlandu wa sedition. Mwa njira ina umlandu umene amene kuti iwo ndamene akufuna kugwetsa boma. Okay. Nde chifukwa cha chimene chocho chifukwa Agwanda Chikwamba anamangidwa should be in 1980s imene anakhala ku ndende for 13 years. Ndipo chigamulo chake chinachita kuchokeranso kwa mafumu omwe. Okay. Ndiye kumangidwa kwawo anatuluka mpaka I think should be 1992 1993 pamene kunamba bwera pressure tsopano kuti tikufuna kuti mdziko muno mubwere ndale okay mukhale ndale za zipani zochuluka multi-party democracy. Ndiye kubwera kwawo kwa Agwanda Chikwamba anachita kutuluka koma nkhani yake inali yokhudza kuti iwo akuti ankafuna kulanda kutsogolera Dr. Banda. Koma inakhala nkhani zoti Dr. Banda kalidwe yake anayi munthu kuti simungathe kumumvetsetsa chifukwa nakamba kuna kuti anthu omwe amene amaoneka kuti we are very close to Dr. Banda na anthu amene sanapeza mavuto. So anagamula ni ndani pa chigamulo choti apezeka ndi mlandu ofuna kugwetsa Dr. Banda. Yeah, one of the chiefs in the former, I think afuma nazombe anapanga prayer role yaikulu main actor ni milandu ya mbili. Main actor. Yeah. Kuna ngati mafumu ngati afuma mzukuzuku. Yeah. Amende amodzi mafumu na obviously chito by that time. Okay. Yeah. So senior chief ufumu wa senior chief nazombe ndio umene unasewera kwambiri. Ndi amodzi sikuti ndi okha koma ndi amodzi mafumu amene anagwiritsidwa ntchito ndi boma la Dr. Banda pofuna kuthana ndi anthu amene amaoneka kuti amadana kapena osati kudana koma anthu amene amaoneka kuti mwina ndi chiopsezo boma la Dr. Banda pansi pa chipani cha Malawi Congress Party. Ena akhoza kuona ngati kuti tabwera pano kuti tikathane nda ufumu wa senior chief nazombe. Mwina zimene tikuyankhula ziti verified, ziti recorded? Yes, we see in nthawi zambiri limanena zimene zikuona kuti ndimaumbona. Yeah, so me tukamba za ufumu anazombe kanzukuzuku situkamba kuti amfumu amalipo pano koma tukamba za ufumu tukamba za dzina ndi amfumu amene alipo mu nthawi imene chieftaincy. Yes, Ufumu kingdom uyo. Yeah, chiefdom chitero. Yeah. Okay. Okay, chabwino. Ndiye taona sono Agwanda Chikwamba kuti mukuti analowa Malawi Young Pioneer. Ane kuma Malawi Young Pioneer. Anyamata chanali yake. Okay. Anyamata kati. Anyamata amene amamenya amazuza anthu nziko muno. Okay, ndine kuti anali mtsogoleri wa Malawi Young Pioneer. I should put it in that way. Anyamata anali yake. When you say ake, what do you mean? See a leader. Mwina ndine kuti anali mtsogoleri wa Malawi Young Pioneer. Mwina ile labwino likhala limene. Okay. Ndithu. Ayetu. So panapezeka zoti wagwa pa grace ya Kamuzu. Yeah, that's what Dr. Banda was all about. Anachita chani choti akanene kuti awawa afuna ndilande. Afuna ndigwese. Ndina fotokoza kale kuti Dr. Banda anali munthu kuti sungathe kumuzowera kwambiri. Okay. Koma kuti nthawi zina kongo before anthu onse amene timakamba zake na abati muwalo sikuti inali milandu kuti anthu achapa apalamuladi. Koma kuti kunali kuti mwina nthawi zina when you have too much power pa position mene ili oliyo Dr. Banda nthawi zina zimathera kuti tsopano wasanduka mdani wa Dr. Banda. So kukhala mtsogoleri wa ku MYP ndi kuti anali ndi mphamvu zina zake zapaderadera. Chimodzimodzi chimene anali Albert Mwalo kukhala secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party ndi kuti anali mphamvu zazikulu. Tukamba za anthu onse amene zachina takamba za utanchiro ndi anthu amene amaona kuti we are a threat to Dr. Banda's regime for one anthu ophunzira komanso kukhala Malawi komanso kuoneka kuti akupanga side ndi anthu amene amasemphana ndi Dr. Banda anthu ena anachoka mdziko muno. Zino zinenge tichiopsezo kwa Dr. Banda. Kukhala uzindikira it was a threat komanso kukhala pa udindo okulu. Yeah. Okay. That was the problem. Okay. Ndithu. So ndiye tibwere somwe pokhuza uyu mkulu wa Albert Mwalo. Tinakamba program ina yake kuti Albert Mwalo sanali munthu amasewera. The background of it, who was Albert Mwalo? Yeah, Albert Mwalo anali mmodzi mwa anthu amene nthawi imene yankaganizira kuti mwina akhoza kuzakhala successor wa Dr. Banda.
Koma chifukwa cha ubale wabwino umene unali pa Albert Mwala ndi Dr. Banda. Chifukwa chona kuti he was a man from Nchewu. Pa Nchewu pa boma paja, just very close to pa boma paja. Ndi kumene iye amachokera. So chifukwa cha maudindo amene anali nawo mu boma ngati ministerial position komanso khala secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party. Nthawi zambiri zimapangitsa kuti iye uja mwina ndi mphamvu zimene inazo penaso zikaonetsa ngati kuti iyeyu mwina ma ambitions ofuna kukhala utsogoleri anali nawo, koma chifukwa chotengera mphamvu zimene amazionetsa pa udindo wake zinamba kupangitsa kuti mwina azikhalanso ngati chiopsezo kwa Dr. Banda. Ndi chifukwa chake somewhere in October 1975 Albert Mwala was arrested. Omuganizira kuti pamilandu na kuti wani na fotokoza batatu na kuti chifukwa chona kuti amaganizo na kuti anapezeka ndi zithunzi chong'ambika cha Dr. Banda, komanso atipopezeka ndi zithunzi za anthu amene amaona kuti ndi owukira maitsanzo gulaji na kaphwiti Banda ya ndi anthu ena. Ndi chifukwa zimenezo ndifukwa he was arrested pachitiri pamene panali ma office chipani cha Malawi Congress Party pamene ali office yake. That's why he was arrested. Mpaka na mlandu wake anapelekwa kuzomba ku prison kumene mlandu wake unatengedwa ndi mafumu, ndi kumene anapeza ndi mlandu ona kuti wapezeka ndi mlandu wogwira Dr. Banda mpaka na 1976 kumene Albert anaphedwa. So zonse tikuzikamba tikuona za ntchito imene ma traditional court. So Albert Mwala was killed chigamulo kuchokera kwa mafumu kuchoka pa traditional court. Fanda kamba kuti anthu onse amene abweresedwa ma traditional court chigamulo chake makhali tokhala mundende moyo wonse kapena iyayi ochita kuphedwa. So kesi ya Albert Mwala inanena kuti achita kuphedwa ngakhale kuti anayesetsa kupanga appeal by 1976, koma even appeal si inakana chifoti wani anakanizidwa kuti akhoza kukhala ndi anthu omwe ngati maloya. Koma until 1976 Albert Mwala somewhere in November was killed. The ma traditional court anapanga zambiri ndithu mpaka tsopano 1994 mene tsopano timaona kuti ndipo 1993 mete masentha Ndale zathu mene utsogoleri wa Dr. Bakili Mwenzi mabwera ndi mene unaona kuti ma traditional court athetsedwa, ndipo anathetsedwa, that is 1994. Yeah. So atathetsedwa 1994 pali some rumors kunena kuti Malemu Bingu wanted to reintroduce traditional courts in Malawi. Chimachitika chani? Okay, Dr. Bingu did not bring back my traditional court. Koma anabwesa something similar to that. Imene machita kuti ma local court. Yeah. Inali bill imene inapititsidwa kulimba malamulo, that is in 2011. Ndemo kaona zakazi by 2011 zinali zakaso zimene Malawi ambiri mdziko muno anayamba kuonetsa kuti I think sakukondwera ndi ulamuliro wa Professor Bingu wa Mutharika, chifukwa zinthu zina nkhani zokhuza zimene zimamveka violation of human rights ndi zina zoterozo, ndi anabweretsa bill yokhudza Local Court Act, that is in 2011. Amafuna kuti paje malinga ni malamulo a dziko lino chilichonse chimene kuti chikadutsire ku parliament. Ndi nkhaniyo ili ku parliament ndithu imene kuti ikambidwe kuti mdziko muno malamulo aonjezeredwe onena kuti mafumu akhoza kumaweruza milandu ina. Cholinga akuti inali nkhani yofuna kuchedwe amene kuchepetsa ntchito imene makoti okhazika malina amakhala nayo. Ndi bwino mwina milandu ina idzizengedwa ndi mafumu a Ndale. Cholinga kuti kusamakhala milandu yochuluka ku makoti papena chifukwa chakuchuluka kwa milandu pamaonetsa kuti mwina chilungamo chimakhala kuti chikuchedwetsedwanso kwa anthu amene akupeza kuti anthuwo imene amene akuzengedwa milandu. Ndi nkhaniyo itapita ku parliament before bill isanapase by 2012 nimene zinadzachitika mwangozi kuti Professor Bingu wa Mutharika anatisiya. Ndi nkhani ija kubwera kwa Dr. Joyce Banda
panga suspend kuti imeneyi isakambidwe ku parliament kuti tikhandima local court chifukwa anthu ane ndi zifukwa zawo zimene amaziganiza kuti mwina kapena kubwera kwa local court afuna abweretse chimodzimodzi so nkhani zokhuza mwina local court azigwira ntchito zofanana nako ndi zimene traditional court amagwira koma limene sinadutse chifukwa one kumwalira kwa dzidzidzi kwa professor Bingwa Muthalika komanso ndi kusintha kutsogolo kwa kubwera kwa Dr. Joseph Banda nkhani imene inaona kuti inadzathera pomwe kuna pakana pano malamulo amenewo kulipo. Ndikuthokozeni kwambiri kuti titakupemphani kuti Amalawi akwenawo auzidwe adziwe kuti mdziko muno machitika chani. Yes. Andale athu kalero ankatani. Yes. So munazipereka kuti tikhale limodzi. Tathokoza kwambiri. Tayamika kwambiri. Tayamika kwambiri chifukwa chokhala nafe. Mwina pomaliza funso lomaliza leni. Should we say kuti nkhaza zimene zimachitika mdziko muno zimathandizidwa zimatheka chifukwa choti mafumu we are part of it? Yeah, that is very true. And even mpaka pano mafumu amagwiritsidwa ntchito mu zinthu zina zimene zili zabwino komanso zina zimene zimaona kuti si zabwino. Makamaka mawu awa amene timanena kuti mafumu amagwira ntchito ndi boma ndi zoona. Mfumu imayenera kuti idzigwira ntchito ndi boma koma nthawi zina pamapezeka kuti malo moti mfumu ije idzigwira ntchito ndi boma imapeza kuti mfumu ije ikugwira ntchito ndi chipani chimene mwina chikulamula dziko. So ndi zinthu ziwiri zosiyana kwambiri. Taonapo madera ena kuti mwina zipani zoti zotsutsa kuti zikachititse msonkhano kudera lina mwina mafumu aja chifoti afuna aoneke kuti iwo ndio ogwira ntchito bwino ndi boma amapeza kuti mwina chipani chotsutsa chifuna kuti kuno musapangitse msonkhano. Zimene zijazo ndetsopano kumakhala kuti tsopano tikupanga abuse ntchito imene mafumu amagwira. Taonapo ndithu zikuchitika mdziko muno kuti afumu anakaniza komabe alipo mafumu ena ndithu tiyathokoze amathandiza kuti kandi chipani chotsutsa ngati ndani amawalola ndithu kuti mukhoza kupangitsa msonkhano. Zimachitika ndithu ngakhale kuti pena mwina pogwiritsa ntchito ngati DC kapenanso mwina kugwiritsa ntchito ngati mameya timva kuti boma kapena kuti aletse kuti musapangitse msonkhano kudera kuti pamene mafumu ena ndithu amaloleza kuti aposa tengera kuti onsefe tiochekera ku zipani zosiyana amalola ndithu kuti tikuzopangitsa msonkhano. Koma nthawi zina pena ndimadzaona kuti ntchito imene mafumu amagwira imaona kuti it's being abused makamaka potengera kuti dziko pena amene kwatsa atsogolero amakhala kuti Ndale ndi nthawi zina Ndale zikamatsogola zimene mwina tikupanganso abuse ntchito imene mafumu amagwira. Ndikwamikeni kwambiri. Tathokoza. Ndi pamene tafikiranso kumapeto mu gawo lina limeneli la Ndale mbuyomo pano pa Mzati Radio komanso television mudali ndi ine Evans Matola pa kamera panali Funga makamaka John Somera ndipo ndinali ndi John Gonde. Kufikira sabata mawa makumanisa.